Tara na, bye-bye, Shell. Bye-bye. Bye-bye, Shell. Ingat kayo. Bye-bye po. Bye-bye, guys. Shell, bye-bye. DM. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, Heart. Ingat ha. Bye-bye. Sila George, congrats. Bye-bye po. Magaling ko na pala. Ano? Hello po, hello sa inyong lahat. Hello. Ayan sila yung ating mga You can tell. Ayan. Abangan. Ay, start na sa Monday, no? Bago na naman tayo naabangan. Kaya ayan, tingnan niyo mga yan ha. Ayan. Abangan natin yan guys. Ito po yung pinakamagaling. Sige po, bye. Uy, si Sam. Hi. Bye. Bye, Marge. Ito si Lassie. Hi, Lassie. Papit ka muna. Papapit mo lang. Ang gandang mari. Ang dami nag-artay. Okay lang. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat. Tara na. Ito yung sasakyan natin. Oh, yan na. Uy, bongga na. Talagang, ano na, level up. Sasakyan ni Vice. Ako na lang daw walang ano. Kaya papunta na akong bar. Kaya sa'yo pa nandito.